Boah, das raucht. Muss ich extra machen. Ja, geh weg, Mama. Das ist schön. Das passt schon. So. Das sind die Heuler. Bingo. Und jetzt? Was ist? Nee. Nachzügler. Das gibt's ja nicht. Das ist irgendwo ziemlich verzögert, gell? Aber jetzt nicht, oder? Das zischt noch. Bumm. Das war er.